Dilemme du Runé et du Chazé. Une incroyable histoire d'amour. Dans l'obscurité d'une ville qui ne dort jamais, les rues étaient un labyrinthe de mystères et de destins croisés. C'était dans cet enchevêtrement de vie que se jouait une course éperdue, celle d'un Runé et d'un Chazé, pris dans le tourbillon d'un jeu ancestral. Le Runé, appelons-le Maxime, était un jeune homme à la silhouette élancée, aux yeux d'un bleu profond, qui semblait refléter les tumultes de son âme. Il courait non pas pour échapper à quelque menace visible, mais pour fuir les ombres de son passé, qui le hantaient sans relâche. Chaque foulée était un coup de pinceau sur la toile de sa vie, chaque ruelle franchit un trait qui dessinait son avenir. Le Chazé, quant à elle, était une figure énigmatique, une femme nommée Élodie, dont la présence était aussi discrète qu'insistante. Elle suivait Maxime non pas par jeu, mais poussée par une nécessité qui dépassait sa propre compréhension. Ses pas étaient mesurés, sa respiration calme, comme si elle connaissait chaque recoin de l'âme de celui qu'elle poursuivait. Leurs courses respectives les avaient menés à cet instant précis, sous le regard indifférent des étoiles. Maxime, le souffle court, s'arrêta un instant au pied d'un vieux pont, là où la rivière semblait murmurer des secrets anciens. Il savait qu'Élodie n'était pas loin, il pouvait presque sentir son parfum porté par le vent nocturne, un mélange subtil de jasmin et de détermination. Élodie, de son côté, marqua une pause, cachée dans l'ombre d'une alcôve. Elle observait Maxime, cherchant à comprendre ce qui le faisait courir avec tant de ferveur. Elle savait que leur jeu n'était pas fortuit, qu'il y avait une raison plus profonde à cette poursuite, un fil invisible qui les reliait l'un à l'autre. La légende racontait que dans la ville, le Runé et le Chazé étaient les incarnations modernes d'une quête éternelle, celle de l'âme qui cherche à se compléter. Maxime, avec ses questions sans réponse, et Élodie, avec sa quête de vérité, étaient les pièces manquantes d'un puzzle que seul le destin pouvait assembler. Maxime reprit sa course, ses pas résonnant sur le vieux pavé comme un tambour lointain. Il ne savait pas ce qu'il cherchait, mais il sentait au plus profond de lui que la réponse était proche, à portée de main, cachée quelque part dans les méandres de la ville. Élodie le suivit, glissant entre les ombres, une silhouette presque fantomatique. Elle était le Chazé, celle qui doit suivre, mais en elle grandissait le désir de comprendre, de connaître le fin mot de l'histoire qui les liait. La nuit avançait, et avec elle, le moment où leurs chemins devraient se croiser, où le Runé devrait faire face à son Chazé. Ce serait l'instant de vérité, le moment où le voile se lèverait sur les raisons de cette course éperdue. Mais pour l'heure, la ville veillait sur eux, ses lumières vacillantes, comme des guides vers leur destinée. Maxime et Élodie, le Runé et le Chazé, étaient les acteurs d'une pièce écrite par les étoiles, et dont seul, le dernier acte révélerait la nature véritable de leur lien. Maxime, le Runé, sentait l'étau de ses propres peurs se resserrer autour de lui. Il courait à en perdre haleine, traversant des quartiers aux visages changeants, des places baignées de lumière et des allées sombres, où le danger semblait guetter. Il était comme un navire en pleine tempête, naviguant à vue, guidé par une boussole intérieure, dont l'aiguille oscillait frénétiquement. Élodie, le Chazé, avançait avec la précision d'une horloge, ses pas rythmés par une mélodie que seul son cœur pouvait entendre. Elle était la constance dans le chaos, la poursuivante inébranlable, mue par une force qui la dépassait. Elle savait que chaque course avait une fin, et que la sienne serait révélatrice. Leurs esprits étaient comme deux étoiles filantes sur le point de se croiser dans l'immensité du ciel. Maxime, avec ses doutes et ses espoirs, et Élodie, avec sa patience et sa persévérance, étaient les protagonistes d'une danse cosmique, un ballet dont les pas étaient dictés par le mystère de leur quête. Au fil de la nuit, Maxime commença à percevoir une transformation en lui. La peur qui le poussait à fuir se mêlait désormais à une curiosité grandissante, un désir de faire face à ce qui le poursuivait. Il ralentit son allure, son souffle se faisant moins saccadé, son esprit plus clair. Il comprenait que la fuite n'était qu'une illusion, et que la réponse qu'il cherchait ne se trouvait pas dans l'évasion, mais dans la confrontation. Élodie, sentant le changement dans l'air, accéléra. Elle était proche, si proche qu'elle pouvait presque toucher l'aura de Maxime. Elle se préparait à l'inévitable rencontre, à ce moment où le Runé et le Chazé se feraient face, et où les masques tomberaient. La ville, témoin silencieux de leur course, semblait retenir son souffle. Les rues étaient désormais désertes,
La lune haute dans le ciel éclairait la scène d'une lumière argentée, prête à accueillir le dénouement de cette poursuite. Et puis, au détour d'une avenue bordée d'arbres centenaires, Maxime s'arrêta. Il se tenait là, immobile, comme si chaque cellule de son corps avait décidé de défier le destin. Il se retourna lentement, son regard bleu azur scrutant l'obscurité à la recherche de celle qui avait été son ombre pendant si longtemps. Élodie émergea des ténèbres, sa silhouette se dessinant clairement sous la lumière de la lune. Ils se regardèrent, deux âmes perdues dans le labyrinthe de la vie, enfin face à face. Maxime, le runé, se tenait devant Élodie, le chasé, et dans le silence de la nuit, leurs yeux se parlaient avec une intensité qui dépassait les mots. C'était un dialogue silencieux, où chaque battement de cœur, chaque frémissement de paupières racontait une histoire de fuite et de poursuite, de peur et de désir. Élodie fit un pas en avant, brisant la distance qui les séparait. Elle pouvait voir les remous des émotions dans les yeux de Maxime, comme des vagues se brisant contre les rochers. Elle tendit la main, un geste simple, mais chargé d'une promesse non dite, un pont jeté par-dessus le gouffre de leurs incertitudes. Maxime hésita, son instinct lui criant de courir, de disparaître dans les ombres comme il l'avait toujours fait. Mais quelque chose avait changé. Il y avait une force nouvelle en lui, un courage qu'il n'avait pas connu auparavant. Il regarda la main d'Élodie, puis son visage, et vit non pas une adversaire, mais une alliée, peut-être même, une compagne de son âme. Il prit sa main, et à cet instant, un frisson parcourut la ville entière. Les étoiles semblaient briller plus fort, et le vent lui-même portait la mélodie de leur union. Ils ne couraient plus l'un après l'autre, mais côte à côte, unis par un lien invisible mais indestructible. La nuit avançait, et avec elle, la compréhension que leur course n'était pas un jeu de chat et de souris, mais un pèlerinage vers quelque chose de plus grand qu'eux. Ils marchaient à présent, parlant de leurs peurs, de leurs rêves, et de la force mystérieuse qui les avait guidés l'un vers l'autre. Maxime se rendit compte que la peur de l'engagement, la terreur de l'échec, avaient été les chaînes qui l'avaient retenu. Élodie, avec sa persévérance, lui avait montré qu'il y avait de la beauté dans la vulnérabilité, que chaque pas en arrière pouvait être le prélude à un bond en avant. Le vieux chêne, sous lequel ils s'étaient finalement arrêtés, semblait approuver leur révélation. Ses branches s'étendaient au-dessus d'eux, comme pour les bénir, ses feuilles murmurant des secrets anciens. Alors que l'aube commençait à peindre le ciel de ses premières lueurs, Maxime et Élodie se tenaient sous le vieux chêne, témoins silencieux de l'éclosion d'un nouveau jour. Ils avaient parlé toute la nuit, dévoilant leurs âmes, explorant les profondeurs de leur être, là où la peur se mêle à l'espoir. Élodie, la chasée, avait toujours su qu'elle trouverait Maxime, qu'elle le ramènerait à la raison, à la réalité de leur connexion. Elle avait été guidée par une foi inébranlable dans leur destin commun, une certitude que même dans la fuite, Maxime cherchait quelque chose qu'il ne pouvait nommer, quelque chose qu'il ne trouvait qu'en elle. Maxime, le runé, avait couru non pas loin d'Élodie, mais de lui-même. Il avait fui l'intensité de ses propres sentiments, la puissance de l'attachement qui le liait à elle. Mais à travers la nuit, à travers les mots et les silences partagés, il avait découvert que la véritable liberté ne résidait pas dans la fuite, mais dans l'acceptation de soi, dans l'embrassement de ses propres peurs. Le soleil se leva, inondant le parc de sa lumière dorée, et avec lui, une compréhension mutuelle s'installa entre eux. Ils n'étaient plus définis par les rôles de runé et de chasé, ils étaient simplement Maxime et Élodie, deux âmes qui avaient appris l'importance de courir ensemble, et non l'une après l'autre. Ils se promirent de construire un avenir où la poursuite serait remplacée par le partage, où chaque défi serait affronté main dans la main. Le vieux chêne, dans un frémissement de feuilles, sembla saluer leur décision, comme si la nature elle-même célébrait la fin d'un cycle et le début d'un autre. Et tandis qu'ils quittaient le parc, leurs pas étaient légers, libérés du poids du passé. Ils savaient que le chemin serait parfois difficile, que les vieilles habitudes pourraient ressurgir, mais ils avaient une confiance nouvelle, un engagement renouvelé envers leur voyage commun. La ville s'éveillait autour d'eux, indifférente et pourtant transformée par l'histoire de Maxime et Élodie. Car chaque histoire d'amour, chaque réconciliation entre deux êtres est une onde qui se propage, qui touche les cœurs, et éveille les âmes. Le dilemme du runé et du chasé avait trouvé sa résolution non pas
dans une victoire de l'un sur l'autre, mais dans la fusion de leurs chemins, dans la création d'une symphonie où chaque note, chaque silence, avait sa place. Et quelque part, dans l'immensité de l'univers, une force bienveillante observait, satisfaite, le dénouement de cette danse cosmique. Car dans chaque recoin de l'existence, dans chaque histoire humaine, réside un reflet de la grande histoire de l'univers, un écho de la lumière des étoiles.